Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màkó lèga 3 tut 1 ciq kèní 6 ciq høq tashai nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø vrá tiqkvt júrøt chø̀m svng gòngá mì nìnø wur tiqpā dvciq we vsvng tiq gǿ weyv́ng vl dàe. Nárnì taq ang svng Yesuí dvbān daqò ma wa nø ang svng cèlv́m rvt angmaqí dvjà mòe. Yesuí wur tiqpā dvciq pè svng vzv̀ng kaq èdi nø èrip long a lò nø angí angmaq svng nárnì taq bv̀nlì shvlá rì mø̀íni bv̀nlì mvgv́m rì wàlv́m gønshaq shvlutlv́m mø̀íni gønshaq shvmv́nglv́m kapv̀n wá dvráe ma wa rø nò nìgø angmaq dø màwá v̄le. Angmaq nøt zaq rvt Yesu nøt yòr nø shv̀mná mvgv̀r sórí gùrhøm angmaq svng yà ngò dá ngí wepè svng nà wur èzúshì long a lòe. Wela ngí ang wur zúshì lú ngì kvt wápā nvng tiqdvchá ni vrǿng làshv̀ng vtv́ng lú ngì. Weyv́ng kèní Farishirì búngá mì nø ang svng kadøwa shvmv́nglv́m gvcvt vjø̄ nò nø wela ngí ni Herod mvdò nvng vrashìe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzvlòng laq tuq daq.